Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku pengen review bangunan baru aku. Ini sih kecil aja ya. Oke, langsung aja kita review ya. Dari parkirannya dulu, di sini ada mobil-mobil untuk hiasan parkirannya ya. Nanti sisanya aku pengen tambahin mobil-mobil yang ada di Sakura School Simulator. Oke, di sini ada tanaman. Ini aku buatnya kayak Hansa Ardelia gitu ya. Soalnya bagus banget tanaman di depan rumahnya Ocha sama Oci. Oke, di sini ada makanan sama nama-namanya, tapi itu nggak beneran juga ya, hehe. Ini juga ada airmat. Kok gini sih guys? Ini kenapa ya? Nggak tahu. Itu ada airmat ya nama tokonya. Oke, di sini ada sushi. Ini ada mochi. Terus di sini ada sushi like. Aku itu buat sushi like itu banyak ya, soalnya ditanya itu susinya paling enak daripada yang samping. Ini ada kasir. Di sini ada minuman. Kok aku jadi pengen minuman ya? Soalnya kan aku lagi puasa aja ya, nggak boleh minuman dulu. Ini ada cake. Di sini ada daging sama ayam. Ada tas untuk taruh barang-barang, sama ini ada kardus. Oke, segitu aja ya, sorry jelek. Oke, di atasnya ada hiasan love. Soalnya kalau atapnya itu nggak dikasih apa-apa, kurang lengkap gak sih? Jadinya agak polos gitu. Oke, ini di belakangnya juga ada untuk hiasan juga biar gak polos-polos sedikit. Ada tulisan toko Bunda Gita. Oke, segitu aja guys. Oh iya, untuk ID-nya aku lanjutin besok lagi ya, soalnya aku belum kasih ID-nya. Kapan-kapannya nanti aku kasih ID-nya. Oke, dadah guys, semoga sehat selalu ya. Dadah.